Jangan lakuin hal ini kalau gak mau alat dapur bahan kayu kalian berjamur. Jadi setelah kalian pakai buat masak atau buat motong, pastikan langsung dicuci bersih seperti biasa pakai air sabun. Lalu usahakan langsung keringin pakai lap atau kalian mau jemur di atas rak piring juga oke. Kalau udah kering, pastiin simpennya di tempat terbuka. Emang kenapa gak boleh di dalam lemari tertutup? Karena Indonesia suhunya cenderung lembab, takutnya rawan berjamur. Itulah rahasia biar alat dapur kayu kalian awet, gampang kan?